Sampèyan nèka mon ako-lakowan apa, mon war-kalowara, amit. Kan bhâghus mon ka sè lakè', amit. Bhender, ghi? Kèng mon amit malolo, cermet. Entar ka jeddhing. Ko' ka jeddhingnga, Ka'? Iyâ. Ghi' ajâwâb, ghi'? Iyâ. Temmo la nèng è jeddhing la wat-watan. "Ka', apa? Ko' asabunna?" Iyâ. "Adhu, Ka', ko' apa? Jhâ' kemmè." Andi' polè kakan pangoca', apa ta' la ka bhângkawan. Arapa? Segghut ghâllu. Kèng mènabi ka Allah, sampèyan cerèmè, Allah senneng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangkèn pon kita saksikan, bânnya' orèng tertipu gara-gara dunia maya. Nè'-binè' mangkèn ta' alakèya mon bânnè orèng lakè' sè soghi, andi' mobil. Di-budina ètèpo bân na'-kana' lakè', ètèpo bârâmma? Nyarè mobil parkir. Pas afoto. Èsabâ' è foto profil Facebook. Di-budina èjapri bân rèng binè'. Ngajhâk kennalan, sella ngajhâk kennalan inten, sella inten ada chemistry, sella bâdâ chemistry pas ngoca', "Yuk ketemuan di darat." Alhamdulillah ketemuan di darat, kèng di-budina pas mendarat, adhârâ'. Ta' andi' apa. Dâmma mobilla, jhâ' mobil parkir. Rèng lakè' sè nèka kèya mangkèn. Rèng lakè' mangkèn panèka ta' abinèya mon ta' glowing. Glowing. Nasè' ghuring. Mowana raddhin, tanangnga pagghun ghâring. Afoto mangkèn maraddhin. Allah, ngangghuy kamera 360. Adhu, dipercantik. Èlong pèpè' èpènco'. Bibir jhân èpacopè'. Raddhin. Allah. Mon lempo ta' afoto sabâdân. Ghun mowana malolo sè foto. Jago ta' tao mangkè ko'. Di-budina pas bân rèng lakè' èjapri, ngajhâk kennalan, èfoto profil Facebook, adhu, raddhin, santa temmo, adha. Allah bhender. Mangkèn nèka bânnya' manossa terpaku kepada pandangan mata, tapi menafikan pandangan hati. Sedangkan Allah melihat hati, bukan melihat mata. Betul? Deh, bâdâ remma'an nèka, Kè Musleh, sè nyaman, Kè Musleh, jhâ' rèng la kabâdâ'ân nga' panèka. Perhatikan, ghulâ terro nyombhângnga dua saran ka panjhennengngan, wahai wali murid. Èngghi? Tong. Tegghu'i, tètènè, apallaghi, tamen, amallaghi. Sènga' jhâ' bâca jârèya. Bânnè ca'-bâca'an jârèya. Bu, Pak, sampèyan jhâ' bur-lebur ngajhârin ka ana'en untuk berpikir apa can sampèyan sè pandeng mata lebur ghânèka sè ètabâng. Jhâ' bur-lebur sampèyan panèka ngajhârin can bhâsana orèng pesantren, kèng maaf, kèng nèka terlalu tinggi, èkoca' hubbud dunya. Jhâ' bur-lebur ghulâ bân sampèyan panèka ngajhârin ka ana'en mon ta' andi' pèssè ta' ngakan, ambuwi jhâ' bân tandhâ iyâ. Paham? Mon ta' asakola, ta' alako, jhâ' ngoca' tandhâ iyâ. Di-budina tako' pas asakola, pas ta' alako. Mara, bhender. Di-budina sampèyan, ampon. Ayo. Asakola ka SD, pamarè. Lanjuttaghi ka SMP, sèpa'. Lanjuttaghi ka SMA, sèpa'. Lanjuttaghi ka perguruan tinggi, sèpa'. Zaman la obâ. Mon lambâ' S1 gawat. Doktorandus. Gawat lambâ', mon sè tadâ' apa la. Kodhu S2, mon tadâ' iyâ ta' ongghâ jhâ' pangkatta. Kodhu M, Musleh. Kan ko' ta' asakola polè S2, ko' polana la andi' M la lambâ'. Mala dua M aghulâ, Muhammad Musleh. Cokop S1. Iyâ, dhu apa mon tokang pidato ma' ghi' dhâddhiyâ profesor. Ma' nyarè lako. Yâ, ghun sadhâjâna sè ngonjhâng ghun rèya. Oh, sapa profesor sè jhâreng bâdhi ghun olar parsa. Pon, sampèyan ghânèka pasakola ka S1, sarjana, strata 1. Ghâbây napa Kè Musleh ijazah? Ambu neng-neng ko, ajhâr èlmona. Mon parkara lako bânnè lako panèka ampon urusanna Allah. Urusanna Allah. Sè penting kaulâ bân sampèyan nyambhâdhânin kasokanna Allah, bur-lebbhurrâ Nabbhi Muhammad. Napa? Iyâ padâ bân sè nèka ghâruwa, Ka'. Saporana ghi. Empèyan abhâjâng ta' khoso'. Èngghi. Ghi' lebbi bhâghus katèmbhâng khoso' kèng ta' abhâjâng. Puh, dâ' remma rè. Yulangna polè. Para abhâjâng kèng ta' khoso', ghi' lebbi bhâghus tèmbhâng khoso' kèng ta' abhâjâng. Bâdâ rèng khoso' ta' abhâjâng? Bâdâ. Wahdatul wujud rowa. Apa wahdatul wujud nèka? Manunggal ing kaulâ Ghustè. La acampo bân Pangèran nèko, la ta' osa abhâjâng nèko. Mon bâdâ manossa sè ta' osa abhâjâng, Nabbhi Muhammad sè ta' osa abhâjâng kadâ'. Anapa? Polana tapangghi bân Allah. Tapè Nabbhi Muhammad solat hatta tawarramat qadamahu. Sokona Nabbhi Muhammad, padâna Nabbhi Muhammad dâlâ bârâ sè abhâjâng. Arapa? Abit. Mon kaulâ bân sampèyan abhâjâng padâ bârâ, sokona kèng tapalèco' santa' ghâllu. Ènga' dhi-bâri' rowa, tarawiyan lo. Dhu, mon bit-abit ta' paraddhu jâ'. Bismillahirrahmanirrahim. Oca' ma'mumma, abit rè. Ghulâ duwâ' è pasa'an sè palèng lebur. Tello'. Tong. Napa? Èkabâlâ bân ghulâ. Tarawèh. Ghâri-buru kènè lebur. Nomer duwâ' sè lebur ghulâ nèng è pasa'an napa? Mon adzan maghrib, dâ' rèng ajâwâb. Ngakan kabbhi. Adâ' dâ' rèng ajâwâb. Ah, ini mah. Ghi' adzan kana', mayu jâwâb. Adâ', adâ'. Adâ', adâ'. Es teler. Hah? Èngghi. "Assalatu wassalamu alaik." Pangoca'. Cèngè, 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 cèngè. Salat, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Can sè adzan, bâh, ngoca'. Sè ghu ta' lapar makè engko' ngaraè kowa. Ya, adâ' ma' ta' ghu-lagghu, jâ'. Alagghu loros, jâ' padâ lapar. Kèng ma' nyaman mennu, ta' èngghi mon pasa'an ta' iyâ? Kèng satèya ro mon enga' satèyaan bânnè pasa'an, no, Bu. Ma' massa' ma' ta' pas lengkap enga' rowa bâ'ân. Bâjjhin kok. Ma' mon pasa'an kabbhi bâdâ. Duh. Ta' ghi, Pak, bhender, Pak? Wah, atowa cermet, wah. Ma' mon bânnè pasa'an ghun ngala' bâdâna. Duh, ya Allah. Meronggi mono. È dimma sè bâdâ gizi, duh, jâ' meronggi mono. Duh, ya Allah. Duh, mon pasa'an, Masya Allah. Bur-lebur juko'an. Bânnya'. Mon ghi' ta' maghrib acora' èkakana kabbhi. Alhamdulillah, san la adzan ghun lowang sakonè'. La dherrâ bu-abu. Adâ' sana tarawè tabuna monyè. Keronang. Keronang. Punya ghâllu. Allah. Sè nomer tello' pasa'an sè palèng kalebur ghulâ napa? Darusan ta' nèng banglo. Atorus malolo. Ètegghur ta' endâ' sakalè. Bâdâ? Bânnya', bânnya'. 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 Sè ngèdingngaghi, wuh, dâ' remma, ta' ètegghur. Sala ètegghur, ta' nèng tegghur. Pakowa. Palanjhâng, Cong. Apa lanjhâng, Nom? Èpalanjhâng. Sarè palanjhâng, ètegghur polè. Lanjhâng ghâllu, Nom. Pas sè towa ngoca', "Ma' mosangè dâ' iyâ bân, Cong." Soro palanjhâng, sarè palanjhâng, lanjhâng ghâllu. "Yâ, ghânèka bânnè mad wajib muttasil, Nom, ghânèka mad tabi'i." Pas ngoca', "Wah, engko' sèrè santrèn Kè Seppo." Mon bâ'ân ta' rèng ghun santrèn lora nèko. Ngoca' dât-ngodâtna, "Makè santrèn Kè Seppo mon ta' tao, Nom." Dibu. Iyâ, jhâ' kèna-kèna dât-ngodâdhân, bâdâ iyâ jhâ' bakteria ro la kan. Adâ' wah kalowar dâri masjid. Apa sè iyâ? Rèng-ghurèng èpatompes bân na'-kana'. Kopi wa tadâ'. Pangoca' dât-ngodâdhânna rowa. Torot-torot jârèya, san la tobu' ambu dhibi' marèn jârèya. San la ambu. Ghântè, Cong. Dât-ngodâdhân ngoca', "La tobu', Nom." Kalowar. Pangara aroko', ah. Ngènom kopi. Ternyata kopina la tadâ'. Pangoca', "Arè, mon na'-kana' satèya. Ghu tao ka tatakrama èko." Ngoca' sè ngodâ, "Dhu apa? Ma' sè ngodâ malolo sasana, jhâ' makè sè towa ta' nèng bâlâi." Ah, bilâ sè hatam mon kadhâ' rèya? Hatam ollèna tokar. Allah. Jhâ' bâdâ mon kèng bâdâ orèng arebbhu' è adâ' ro, la ngimamna malolo. Padahal ta' fasè, ta' fasè. Mon ta' èpadhâddhi imam, ngambul. Ma' ta' maddhek masjid dhibi' bhâi. Otabâ nèng è romana imam è binèna mon pas jhât anu. Jhâ' ngis kopèng, Pak, mon jhât ta' teppa' bâca'na, bhender? Lesso. Pon. Marè, pon, marè, pon, marè. 3:30 la, Ka'. Apa ta' abhâjâng asar, Pak Guru? Pak Guru apa, apa ta' abhâjâng asar? Aduh. Ayo, nang-nang, ya. Ta' apa can pemain bâri'. Penonton ta' ghuna nilai. Ka'dinto sè nomer tong. Nomer duwâ', ghulâ bhâdhi sè patoro' ka panjhennengngan, ngghi? Guru la marè mendidik, betul? Guru mangkèn nèka mon berusaha adidik pottrana panjhennengngan. Pon, marè pon. Karè tugas panjhennengngan. Èbâdâ remma Kè Musleh. Tapaè, jhâ' tapeddhâ. Mangkèn bânnya' wali morèd ghun tao atapet, kèng ta' tao atapa. Ngèdhâ pon. Bâ'ân, yu, bâ'ân. Boh, jâgâ ghulâ, Kè. Kor 2:30. Akemmè. Apa bân, yu? Jâgâ ghulâ, Kè. Persiapan sè atana'. Bânnè atana'. Adu'aaghi ana'na. Ghulâ kè bânnè rèng pondhughân, Kè Musleh. Ghulâ ta' tao bhâsa Arab. Kènga'èn, ghulâ mator ka sampèyan. Allah bânnè Pangèranna rèng Arab. Allah Pangèran rèng Madhurâ kèya. Abhâsana apa bhâi bhâghus. Mala lebbi bhâghus ngangghuy bhâsana dhibi'. Mon pajhât la ta' tao. Anapa? Lebbi nyambhung atèna curhat ka Allah. Tèmbhâng bâ kaghun ta' tao. Pas bân-sorombân, sala harkat, sala horop, jhâu, bâ. Pangara mènta tolong, bâ teppa' ka mènta tokol. Bhâsa Arab nèka rawan, Pak, rawan. Kha, lam, waw, fa. Kha nèka sala harkat jhâu, Pak. Khulufun, bâu. Bâu. La khulufu famis shaim indallah atyabu indallah min rihil miski. Bâuna bâna rèng apasa mètorot Allah lebbi ro'om tèmbhâng mènnya' misik, tapè mètorot Allah, bânnè mètorot rèng bâr-bâru. Mon rèng bâr-bâru, oja' la pola. Hur-dhuhur, marè mellè mènnya' misik èkopasa'an. Enjâ' ghi, iyâ ko' andi' èko. Hah! Samaput jâ' ana pon. Khuluf. Khuluf. Khon, obâ harkatta, obâ harkat fathah. Khuluf. Jhâu la, bânnè bâu. Apa? Mon ajhânjhi ta' toman teppa'. PHP, pemberi harapan palsu. Pemberi harapan palsu. Padâ bân rèng alè-pèlè, ya, ro. Ngèrèng, ghi, kor dhâddhi. Ya, ro. Kor dhâddhi. Mosollana pas bungkar, kor dhâddhi. Jhâ' andi' bungkar, ta' jâgâ polè, ro, jâ. Nè nyamana khuluf, mon ajhânjhi ta' toman teppa'. Sè saè dâ' remma? Bhâsa Madhurâ. Bhâsa Madhurâ. Curhat sampèyan, jhâ' dus-todus. Lem-malem pènta ka Allah. Kor jhâ' nyèng-ranyèng, lè ta' sampè' ajâgâ'ân tatangghâna. Sambi nangès ka Pangèran. Mon ta' bisa nangès, ngès-manangès. Mon ta' bisa, kabâlâ bâdâna. Napa sè èpènta Kè Musleh? Jhâ' dus-todus. Bâdâ dhâbu para rabu, talèn sandal pegghâ' soro pènta. Allah. Bujâ ta' andi' soro mènta ka Allah. Anapa? Karna Allah ta' toman bhusen. Kèng mon mènta'an ka manossa bhusennan. Bhender? Kalèbun bâr-bâru makè lalambâ' coba èntarè bân arè, mon ta' ngètek tampèlèngan. Palambâ'i kalèbun bâr-bâru, kèng mon èntarè bân arè, èntarè, bah, pèntaè malolo. Mon ta' ngètek, ya. Pangoca', "Kabâlâ tadâ', kabâlâ tadâ'." Pas ana'na kalowar, "Bâdâ pan, Cong?" "Bâdâ, kèng soro kabâlâ tadâ'." Padâ sampèyan binè'an nè mon dâteng buru maèn, roh, enga'. Mon dâteng buru maèn, kor bân arè, roh, "Salamet, salamet." Sampèyan pas ngoca', "Saporana, dâ' orèngnga." Padahal sampèyan orèngnga. Dhâddhi pangemmes rowa pas ngoca', "Arèya orèng apa din-dâdin?" Arapa? Ceremmet. Arapa polana? Bân arè. Binè'an nèka mon ako-lakowan apa, mon war-kalowara, amit. Kan bhâghus mon ka sè lakè', amit. Bhender, ghi? Kèng mon amit malolo, ceremmet. Entar ka jeddhing. Ko' ka jeddhingnga, Ka'? Iyâ. Ghi' ajâwâb, ghi'? Iyâ. Temmo la neng è jeddhing la wat-waddhân. "Ka', apa? Ko' asabunna?" Iyâ. "Adhu, Ka', ko' apa? Jhâ' kemmè." Andi' polè kakan pangoca', "Apa ta' la kabângkawan?" Arapa? Segghut ghâllu. Kèng mènabi ka Allah, sampèyan cerèmè, Allah senneng. Arapa rowa, na'? Lo sponsor, biyasa pèngghir lorong. "Innallaha yuhibbul mulihhina fid du'a." Allah senneng ka orèng cerèmè mon adu'a. Panjhennengngan mon cerèmè adu'a, Allah senneng. Mangkana jhâ' ta' mènta'an malolo ka manossa. Pènta ka Allah, sè dhâlemma ta' toman notop 24 jam. È dimma? Masjid. Allah duka mon ta' mènta sakalè sampèyan. Kèng mon manossa èpèntaè malolo ceremmet. Ah. Dhâddhi jhâ' bur-lebur mènta'an ka manossa, mènta ka Allah. Tapi sambil lalu kita usaha. Usaha panèka tidak menentukan hasil. Sè penting la usaha. Siapa yang menentukan hasil? Hanyalah Allah. Sawabiqul himam la takhruqu aswarul aqdar. Usaha yang kuat itu tidak akan bisa merobek pintu pagar takdir. Betul? Aèng ghi' mon la takdir sè dhika la ta' bisa, jhâ', ta' bisa. Dhâddhi la ta' osa, mangkana mon sampèyan mon odip, jangan pernah melihat masa lalu, tatap masa depan. Karena hidup itu bukan untuk masa lalu, tapi hidup itu untuk masa depan. Hidup itu bagaikan dua kaca mobil. Ada kaca spion, ada kaca depan. Kaca spion itu masa lalu, kaca depan itu adalah masa depan. Sopir yang hebat selalu fokus melihat ke depan, tapi sesekali melihat pada kaca spion, barangkali ada orang yang mau mendahului. "Wal tandur nafsum ma qaddamat lighad." Carilah dan lihatlah apa masa lalumu untuk menghadapi masa depanmu. Ah, dâ' iyâ. Lesso kana. Siapa entah lesso ki, iyâ, iyâ. Mangkana ta' lebur mon bâdâ rèng binè' bân rèng lakè' pas atokar, pas binè' pas ngoca' dâ' iyâ, "Bân jhâ' ngès-bengngès ka engko' bân. Engko' lambâ' sè mènta engko' bânnya'." Kok? Duwâ' apa? Iyâ ghi' langsing. Satèya la langsong. Terus apa sè mènta? Ta' osa ca-cacaan dâ' iyâ, jhâ'. Syukuri apa yang ada dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Betul? Nah, duh, apa? Sè mènta engko' rowa lambâ' la sè dhâddhi kalèbun nèko, ah. Sè mènta engko' satèya la dhâddhi camat. Mon pas lakèna ngoca', "La soro tapènta satèya." Sapa sè mènta? Lu jhâ' la ana' ngermet. Bhender, Pak? Mangkana sampèyan ta' osa ngabâs-ngabâs anu. Makè orèng rajâ dhusa, mon pas ngabâs ka budi malolo, bilâ sè atobhâdhâ? Mayu. Empèyan rajâ dhusa, pernah alako zina, ompama, tapè na'udzubillah, betul? Ompama alako zina empèyan, na'udzubillah. Ca'èpon. Hah. Iyâ, biyasa. Ca'èpon ngèdhing kabhâr, jhâ' mon alako zina nèka can ta' ètarèma bhâjângnga polowan taon. Pèkkèr malolo jârèya, pas bilâ sè abhâjângnga? Ayu, ngaghâ abhâjâng dhi. Allah. Sakadhi ta' ètarèma. Aduh. Si, ma' ghellâ' bân, Bing. Marè bân la, ajogèt, marè. Marè la. Marèna tampil polè. Iyâ, marèna polè. Mara ka bâdâ. Marèna polè. Oh iyâ, Cang. Ko' toronna ko'. Ghântè bân, Bing, marèna, Bing. Berleburna orèng. Mari, jhâ' kèra-mèkkèran sè bâ-lambâ, tetap ke depan. Bilâ sè marè rè kana'. Mangkana sampèyan. Lengkong. Mangkana sampèyan ta' ollè ngoca'an nga' nèka, Pak, Bu. Dhu apa ma' sakola ghi' tèngghi, mon ana'na rèng tanè pagghun dhâddhi rèng tanè? Bâdâ? Ambu! Ta' ollè. Ta' ollè. Lulus SD, pas èpamondhughâ. Dhu apa ma' mondhughâ? Mon bânnè pottrana kèyaè ta' kèra dhâddhi kèyaè, ko. Bâdâ? Ta' ollè. Anapa? Allah mon kadhung aparènga pangkat, ta' mèlè jhâ' ana'na pasèra. Betul? Sampèyan segghut maca, "Tu'til mulka man tasya'." Kan bâdâ, ro? "Wa tanzi'ul mulka mimman tasya', wa tu'izzu man tasya', wa tudzillu man tasya'." Pokokna bâdâ man tasya'an. "Tu'til mulka man tasya'." Ajunan aparèng kakobâsaan dâ' ka orèng sè èkasokanè sareng ajunan. "Wa tanzi'ul mulka mimman tasya'." Bân ajunan bhâkal nyabudhâ kakobâsaan dâri orèng sè èkasokanè sareng ajunan. Artinya apa? Pangkat nèka kasokanna Allah, ta' mèlè jhâ' ana'na pasèra. Lerres. Adhu, bânnya' nèng makè bânnè pottrana kèyaè andi' pesantren. È Dempo rowa. Dempo Bârâ'. Kan bânnya' pesantren-pesantren besar. Èsangghu pottrana kèyaè-kèyaè besar. Jhâ' enjâ'. Biyasa, kèng dhâddhi kèyaè jhâ' rajâ, pesantren jhâ' rajâ. Ma' bisa mara. Mara. Ayo, dâ' emma rèya la. Ta' la posang. Èngghi. Bânnya' ana'na rèng tanè, tapè ternyata jadi orang besar. Bânnya' dhâddhi pejabat. Mangkana kaulâ bân sampèyan, dhigghâl. Ta' osa kèr-pèkkèran ghânèka. Bâjâna sakola, lepas sakola, pangkat urusanna Allah. Sè pentèng du'aaghin. Embu'en lem-malem jâgâ. Fatiha'en mon ta' tao sè adu'a'a. Mon ta' apal Fatihah, mayu molè. Maghi la mabâdâ pangajiân bhâi. Berarti kan ta' abhâjâng. Ah, nèka. Jadi torè, para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghin, torè tabaèn pottrana malè andi' akhlak sè bhâghus. Lagi ngènom sakejjhâ'. Wa' tamoy la bânnya' molè, ko' molè kèya. Arowa, molè kantong-tong. Makè engko' sè ta' lesso ngara. Orèng padâ lesso kèya. Wahai para bapak, para ibu. Malar moghâ sampèyan dhâri parèng lanjhâng omor, sehat wal afiat, ana'na dhâri dhâddhi rèng molja, ana'na lanjhâng omor, sè songkan dhâri pasèhata, ajunan sè songkan jhughân dhâri sèhata, sè sèhat dhâri sajâna sèhat, dhâri ta' èpasèda'a kecuali bâdâ jaminan husnul khotimah. Pon, demikian yang bisa saya sampaikan. Sapa sè adu'a, malè adu'a. Langsung. Pamayu. Bolla, Kè. Ta' abhâjângnga, Kè. Malem, la. Istiwa para' 4.30. Ko' tako' èghighiri Pangèran, ngo' èghighiri rèng bâr-bâru, rè. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.